Jotono nukhulumka ni channel o hingkai tomung norok ani channel no takpan subscribe khlaiyo ko subscribe khlai ready ang katar job advertisement tei online information related videos sonamo hingga faidi tini kaisa katal notification ailainai omo rijak kha NIT Agartala ni bwkhak tei genero video no paithak jora tei naitongdi kaham kai saimana bagui hingga faidi official notification ailaio no omo rijak kha NIT Agartala ni bwkhak tei o notification 15 tarik June 2022 o rijago hingke notification kangkai oro shortlisted candidate tikhlaijaka direct requirement to the post kangkai senior technician at NIT Agartala ni bwkhak tei oro reference number tongo advertisement number rijak tongo o advertisement oro rijak khanai advertisement number rijak tongo hingkai omo provisional list tikhlai jaka shortlisted candidate je senior technician o apply khlainai rok ni bagui hingkai norok tamungno o shortlisted ni bagui question rok tongkha hingkai mungsa suksa rok fan tongkha hingkai norok mail khaidi 3 days ni bisingo norok mail ma khainai nori tamungno question rok tongkha hingkai omo sajaka hingkai tei o jaga o written test hingkai oro sajaka dakti no rijaknai date hingkai norok ani channel no subscribe khlai ready tamung subscribe khlaiya hingkai admission oro exam ni date rok phaikha hingkai norok video manna bagui oro mail rijak tongo norok mail o singdi 3 days ni bisingo hingkai tamung norok senior technician ni bagui apply khlai tongkha hingkai norok o video no paithak jora tei naidi ang senior technician ni je shortlisted candidate rok ni bo kisa phunuk rwano tei o PDF ani description o manai norok download khlai naidi hingkai omo hingkai je candidate shortlisted unai roni o jaga o serial number tongo application number tei name of the applicant tongo tei gender category tongo obo senior technician ni bagui je eligible candidate sungnai rok omo haike no bumung kwbangma tongo tamung norok hingkai senior post ni bagui apply khlai tongkha hingkai o PDF no norok download khlai naidi noni bumung de tong tamung no o list ni bisingo norok ni bumung rok chaya phano wngkha hingkai gender rok haike baka srokmili yang tongkha hingkai norok borok no 3 days ni bisingo question khaimano hingkai norok o PDF no download khlai naidi ang official website bo rwano norok visit khlai naidi hingkai tamung norok senior technician ni bagui apply khlai tongkha dakti no exam date bo manano hingkai norok exam date ni notification mana bagui norok ani channel no subscribe khlai ready hingkai norok tamung no apply khlai tongkha hingkai senior post ni bagui o jaga o naidi norok ni bumung da tong swkang je bumung tongnai rok ni hingkai mail o thangnai oro naidi total candidate tongo 442 ta hingkai norok tamung no senior technician ni bagui apply khlai tongkha hingkai PDF download khlai naidi hingkai norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya hingkai subscribe khlai ready ang omo haino katal job advertisement tei online information related videos sonamo hingkai o PDF no dang ani description o rwano norok download khlai naidi o je shortlisted candidate tei notification ang PDF no rirnai norok pori naidi kaham khaiui hingkai tini ni bagui amsung nong sito jotono no hambai।